Euh, cette vidéo tient à éviter les polémiques inutiles sur le terme de fils de Dieu, de fils de l'homme. Il faut que nous comprenions ceci. Lorsque Dieu a demandé à Abraham d'observer cette alliance, la circoncision, c'était pour nous transmettre un message hermétique que nous connaissons aujourd'hui. Pourquoi? Parce que bien avant Abraham, Dieu fut le premier à observer l'alliance de la circoncision. Et comment? Il était dans son paradis, avant la création. Mais quand vint le moment de la création, il n'était plus dans son paradis. Il n'était plus tourné vers les choses, la félicité, le bonheur divin. Il était obligé de se tourner vers la terre, vers l'univers. La terre est symbole de l'univers, vers l'univers, pour voir toutes, disons, tous nos péchés, tous nos caprices. Et donc, ce fut le moment pour lui de circoncire son cœur. Son cœur, comme nous l'avons vu, c'est le verbe de Dieu, le principe où tout est gravé. Et ce principe-là, quand le code géométrique, disons, l'intelligence collective de toute chose a été engendrée dans l'espace-temps, alors, comme un trésor, le principe le maître est descendu se faire serviteur et moissonner. Et donc, en descendant servir, il a circoncis, disons, son propre cœur. Dieu a circoncis son propre cœur. Il s'est privé de son paradis pour nous. C'est le terme, disons, la notion de la circoncision. Le deuxième aspect qu'il faut comprendre, quand il se fait appeler fils de l'homme, il faut que nous sachions que toutes les créatures ont leur caillou blanc qui, venu de cette l'ombre de la puissance du Très-Haut, les ténèbres immaculées. Ce n'est pas les ténèbres maléfiques du diable, les ténèbres immaculées qui sont les entrailles de Dieu, là où l'énergie se dépose et fait des cailloux blancs où chacun de nous a son nom. Donc c'est ici l'ombre de la puissance du Très-Haut qui va s'incarner en Marie. Quand l'enfant va naître, on va lui dire, l'archange Gabriel lui dira, l'ombre de la puissance du Très-Haut te couvrira de son ombre. Voilà pourquoi l'enfant qui naîtra sera saint. Ces ténèbres-là sont les entrailles de Dieu, là où l'énergie propre à la matière non vivante de tous les supports se dépose. Et lui, le Fils, le Christ, n'a pas, lui, son caillou blanc provenant de cette mer-là, de cette terre-là. Mais son caillou blanc provient d'en haut. Parce qu'il fait déjà avec Dieu une seule chose avant de venir sur terre, s'incarner en Marie et, disons, dominer, sinon, disons, dompter la force extrême de Dieu qui est manifestée à travers la loi. Parce que la loi ne regarde personne en face. C'est comme l'ange destructeur qui passe. Si vous ne formiez pas avec votre triade une chose indissoluble, des liens indissolubles, vous détruisez, vous fracassez. Voilà pourquoi on dit l'ange destructeur, mais ce n'est pas l'ange du mal. Il est l'ange destructeur, il est l'ange de la mort. La mort, si vous n'êtes pas dans la vie, eh bien vous êtes dans la mort et il vous emporte. Si vous êtes dans la vie, alors vous faites un avec votre triade. Voilà ce qu'il faut comprendre. Et donc le Christ, le Jésus, le fait qu'il soit né d'en haut, que son caillou blanc soit celui du Père, soit le principe, là où le Seigneur a gravé toutes choses, son caillou blanc est là-bas, est là-haut, alors celui-là, on l'appelle fils de l'homme, celui qui a été engendré par l'homme. Alors, tous ceux qui viennent d'en bas, qui ont leur caillou, qui viennent d'en bas, sont appelés fils de la femme. Voilà pourquoi Jésus, lorsqu'il rendait témoignage à Jean-Baptiste, a dit, parmi les enfants nés des femmes, personne n'est plus grand que Jean-Baptiste. Il fait la distinction entre les enfants nés des femmes et les enfants nés des hommes. Donc évitons toute polémique inutile sur le mystère du Fils qui ne s'arrête pas là. Il est encore à découvrir. Et nous avons beaucoup de choses à dire à ce sujet. Pour le moment, comprenons qu'il n'y a pas de polémique à ce sujet.